Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai tarik 10 June kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, June tarik 9. Arambai Tenggol rui Imphal khou shutdown protest tatkai kanmei khou Additional Superintendent of Police khatni katuang escort kazauhna Bishnupur District thangc rui han ngang datmei ta Nambol Thongkha Bishnupur District khou baanc keylou the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Ntaimei rui lungmei bam guay khou zaeng ruh shutdown tatkai kahouh kanmei tei Arambai Tenggol leader ta CBI rui nim kanmei tang rui e. Arambai Tenggol volunteers nunc rui baanc keylou kanmei Additional SP tei Wangkhomba Okram Sai twna sa kan e. Kamei Tidim Road khou District SP tuang latdiu bangc khou law and order zausinna patrolling tat bammei khou pat kan tuang e. Additional SP convoy tei Nambol Thongkha tangmei ganv khou protest tatkai bammei nunc rui chang thing nga taw ndatna khatni nauri pai rui security team ta kap kan tuang e twna sa kan e. Protest tatkai bammei nunc ta kachuna situation tei control sw khang twna Additional SP rui gari khou rui kaimei ganv khou lat kai nbu pat kan tuang e twna police officer akhat rui sa kan e. Mi khou tei Additional SP le escort akhat ta baanc keylou kan e. Kading khou tei Additional SP kandih khou pun kai kan e khatni katuang escort tei kapi khou kabiu kan e. Mi tei taw rui ndat khou rui khwang e twna cham tei rui tithay kan e. Police nunc ta baanc kei bammei khou police team rui tear gas shell, mock bombs khatni live round azuh kapna alai gan kan tuang e twna sa kan e. Police ru khou baanc keylou bammei khou case register swlou kan the kumna kakhuay naimei nunc ta phupat khang police rui taanv ranvna tatkai kahouh kan the twna sa kan e. Arambai Tenggol tuang leader kazauhna gaanv panguh ta CBI rui nim kanmei khou Imphal West, Imphal East, Thoubal, Kakching khatni Bishnupur khou shutdown kau patna protest ranvna tatkai kan tuang e. Central Bureau of Investigation rui Arambai Tenggol leader Asem Kanan Singh ta Bir Tikendrajit International Airport, Imphal khou rui Saturday nung nim kan tuang e. Arambai Tenggol leader ta nim kanmei tang Imphal tuang chang azuh khou thinglou thingmei, niak puan thingloumei khatni tyre mei nteina chang thing gay kan tuang e. Kumna mi tei rui kalulung khou guang tang makmei azuh tipatlou kan tuang e. Additional SP le escort team lat gay kanmei khou tei police tuang tamei nunc ni asut ngam kan tuang e tiki meicpui nunc rui tamei tei nai padatna Nambol Police Station khou nsinlou ta the twna sa kan e. Imphal, June tarik 9. Nzang District nunc khou Arambai Tenggol leader Asem Kanan Singh ta nim kanmei tang protest ranvna tatkai bam the. Central Bureau of Investigation rui nim kanmei Asem Kanan Singh tei Manipur Police Force tuang head constable swloumei pu e. Kumna kata nim kanmei tei kum 2023 khou criminal activities azuh taanc kanmei record naimei khou nim kan tuang e. Manipur Police tuang official social media handle X khou hylou kanmei theilayna Asem Kanan Singh ta March tarik 3 kum 2025 khou tei rui katuang service khou rui terminate sw kan tuang e twna hy kan e. Kanan Singh ta terminate sw kanmei tei cross border arms smuggling khou kazauhmei zaeng rui e twna hy kan e. Asem Kanan Singh ta nim kanmei tei lou tuanmei taanv taanc kanmei khou criminal cases azuh registered swlou bammei khou nim kan tuang e twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Mi da khou police rui public guay khou ntaw tatkai bammei protest ti hei machuanglou mak khang zaenghuay kan e. CBI rui nim kanmei pu hei lou tuanmei taanv azuh taanvmei khatni criminal activities azuh khou rui case register swlou bammei pu de twna sa nthan pat kan tuang e. Manipur khou latlu gay kudatna bammei lungc khou Manipur's former Chief Minister N Biren Singh rui public guay khou chwnchapmei nai khang zaenghuay kan e. Biren Singh rui Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba le Delhi tat khang airport guangmei ganv khou chamlamei nunc khou Delhi tatna central leaders nunc khou Manipur tuang situation hei zauc keylou o twna sa tat khang e twna sa kan e. Mi da khou public guay rui chuzaenghmei khatni chwnchapmei tei naina latlu hei tiipat nbulou mak khang zaenghuay kan e. June tarik 9. Government of India le Kuki-Zo Suspension of Operation Group New Delhi khou reymei formal round of talks Monday, June tarik 9 khou tatkai kanmei khou political settlement guang nimei tuang road map lam khou kaphian kan the twna sa kan e. Centre official interlocutor AK Mishra rui zaymei Ministry of Home Affairs team gaanv padeih talks khou tei kazauh kan e. Kumna Kuki-Zo groups ta rui United People's Front le Kuki National Organisation tuang delegates gaanv panguh rui represent sw kan e. Kuki-Zo group ta UPF spokesperson Aaron Kipgen khatni KNO spokesperson Dr. Sailen Haokip kanei rui zayna talk khou tei kazauh kan tuang e. Meeting khou tei Kuki-Zo delegation rui political dialogue hei plan swchuina tatkai khang sa kan e. Kuki-Zomei nunc tei rui political negotiation hei maksan highway lan dat ni tuang ramhmei khatni internally displaced person nunc khang rehabilitation hei swlou rey nina e twna sa kan e. Kuki-Zo delegation tei rui Sadar Hills area Kangpokpi district khou rui Meitei insurgent camps laganv khang demand sw kan e. Meitei insurgent camps nai bammei hei rui chuzaenghmei mi tuang area khou tei mak bammei khatni Suspension of Operation group rui kaniw tuang rihmei nunc bammei khou kukmei tiilou bam e twna sa kan e. Meeting khou tei party kanei rui talks hei tatkei kaluai bam khang nuna kan e. Asai talk tatkei kanmei tei Imphal khou Meitei group leaders ta Central Bureau of Investigation rui nim kanmei khou lat kei bammei ganv khou tatkei kan tuang e. Imphal, June tarik 9. May tarik 3 kum 2023 khou rui Manipur khou latlu nai guang kanmei khou highway guay tat kalu dat kukmei rui puatchei phungc guangmei gari nunc kaganv kathuicna kalu dat ngam makmei rui puatchei man kung kumei nthak makna bam e khatni kage naimei puatchei azuh hei Manipur khou nphang ngam makmei ni naina bam the. National Highway khou puatchei phungc kalumei kalulung kumna nai dat kung bammei lungc khou Churachandpur le capital Imphal khou kungdiakmei naina bam the. Churachandpur district hei gaymei Kuki-Zo community rui lung e kumna kaniw khang Manipur tuang nthuk liangmei highway kanei National Highway 237 khou access sw dat makna bam the. Mi tuang National Highway kanei khou rui Assam khatni Nagaland thang rui kage naimei puat phungc guangna bam tuang e. Churachandpur tuang local customer mang rui sa kanmei theilayna puatchei nunc hei Mizoram biak thangna rui guang bam khou rui neih khat khat tei kumna kaman nphang dat mak khe, puat man guay hei kung ngam the twna sa kan e. Mbuna Imphal khou rui Churachandpur kaimei chang hei kalu dat nuh makmei hei rui puatchei phungmei gari man hei mpeyna kung the. Mizoram thang rui puatchei phungc guangmei hei gari man kungmei na rapna kaganv ni mpeyna la the, kum timei zaeng rui puat man hei ku mak nuh makna ku bam tuang the twna sa kan e. Mi da khou Churachandpur khou mansei panty kan nimei purang nganvna nphang kung the twna sa kan e. Pharmacy Owners Association Churachandpur tuang former secretary Max Muan rui ni purang kage naimei guay hei chiuna supply guang dat ngam mak khe twna sa kan e. Lamka Consumer Club Secretary Latminlal rui Churachandpur khou puat man ku bammei hei extra transportation cost nai timei zaeng rui e twna sa kan e. Imphal biak hei purang asak thu security rui nduangna guang bam e tiki ganv khatna rui sini risk lana business sw nimei mak bam e twna sa kan e. Mi lungc khou Imphal khou business sw bammei nunc rui ni National Highway nunc changpumc simei rui puatchei kaganv kathuicna phungc pat bammei rui puat man hei mbu ku bam muay e twna cham tei rui sa kan e. Imphal, June tarik 9. Kapang thangc rui alatmei thiak khou drugs North Eastern Region khou nthak makna phungc gut bammei lungc khou Special Operation, Operation White Veil rui June tarik 5 khou rui tarik 7 kakhou border area Churachandpur District, Manipur khou tatkei kan the. Special Operation tei Directorate of Revenue Intelligence, Custom 37 Battalion Assam Rifle khatni Manipur Police rui kariuna tatkei kan tuang e. Operation khou tei heroin 7,755.75 gram nim kan e. Mi tei dangka crore 54.99 daw tuang e kumna opium gram 6,736 international grey khou dangka lakh 87.57 daw tuang e twna cham tei rui tithay kan e. Mbuna law enforcement officer rui syan dangka lakh 35.63, Baofeng walkie talkies kanei khatni Maruti Eeco van twna nim kazauh kan e. Kumna Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act kum 1985 bangc khou mi tuang drugs nunc phungc tat bammei ganv pungu ta ni nim muay kan e. June tarik 6 lauthuan security personnel nunc rui mansei baihmei thay mak khang nkamna zausin kanmei khou Maruti Eeco van akhat khou lwmsimei ganv nei Bihang Village, Indo-Myanmar border biak thangc rui Thadou-Beng, Singngat Sub-Divisional tuang kai akhat khou guang kanmei ta how kan e. Kumna kai khou tei phu gutmei ganv khou heroin kazauhmei 769 soap cases packages tachat, opium kazauhmei nthiammei tin can 18, syan lakh 7,58,500 khatni walkie talkies kanei le twna nphang kan e. Kumna kading khou tei lwmsimei ganv akhat mi bam khou tei nim kan e. Ganv nei rui pakduak kan tuang e tiki katang Balkot check gate khou rui nimtow dat kan e twna cham tei rui tithay kan e. Mi tang tei Bihang nam tuang kai akhat khou phu gutmei ganv khou opium packages kanei nphang dat kan e khatni syan swna dangka lakh 28,500 ni nphang dat kan e. Kumna intelligence input khou rui ganv nei puat phungc kalumei khou nkha bammei ta Zaukhonam nam border pillar 46 tang khou rui June tarik 7 nungc tei nim kan tuang e twna sa kan e. Kanei khou tei rui heroin shop 440 cases nphang dat muay kan e. Preliminary investigation theilayna drugs pang tei Myanmar thangc rui Indo-Myanmar border tuang Ngauding phungc kana Churachandpur district khou phungc gut kan tuang e. Official theilayna NDPS Act bangc khou nim kanmei nunc ruc khou tatmei action hei laalou puni the. Kaniw khuay nim pat di thei tingkum 10 nganv kangkai khou lou puni the twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. June ngaibu tarik 10 kum 2025. Lauthuan muak nai e, kalan neih nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. June ngaibu tarik 11 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan tingzin neih nai e, zingbangc muak nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lou thuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh datlou khou thuanc ku the.